150 ҫул. Питӗ лайӑх та чаплӑ цифра. Мӗншӗн тесен 150 ҫул каялла Иван Яковлевич Яковлев чӑваш алфавитне йӗркелесе янӑ. Ҫав ҫулах чӑвашсемшӗн наци вулавӑшӗ йӗркеленсе кайнӑ. Хӑйне манерлӗ символ пулса тӑрать пирӗн наци вулавӑшӗ. Ырӑпа асӑнса пуҫ таятӑп, кам ҫак ӗҫе йӗркелесе янӑ ҫынсене. Ҫав вӑхӑтра хальхи ҫак учрежденире ӗҫлекен маттур та тӑрӑшуллӑ ҫынсене малалла та хамӑрӑн чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшса, ӑнтӑлса ӗмӗтпе пурӑнма сӗнетӗп.